Laizing ni, March ni 6. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Paunak a lian 19, a neu 8 pan 13. Pilna in mi hong hehsaknate, kiphawkmawh bawlna in minthanna ahi hi. Paunak a lian 19, a neu 11. A thulu: Nopmawhsa pahpah lo. Kha tampi sung hong kituam kep khit biakinn ka pai ciangin muh loh a sawt thu uppihte ka muh ding ka lawp mahmah hi. Pawlkhat bang kimukha nawn lo ding cih ka thei kha a, a diakin uham zaw deuhte le munbit zawkna ah a om uh a kul cih a kipan nuntakna a na bei khin nangawn na om hi. Biakinn sungah nupa kop khat hong lutin ka nungah a tut ciangun ka khut ka van hi. A pasal in a khut hong van kik napi a zi pen nui het loin hong en gega hi. Lamdangsa in nuam ka sa het kei hi. Nipi kal nih kal thum khit ciangin ka hopihna hong dawng lo nupinu ka mu kik a, a lawmte khat in tut hun, din hun dingte a gen a lah ka mu hi. Biakinn pana ka meltheih luinu pen a ci naknat lua a hong thei nawn lo na hi hi. Amah ka khut van lai-in va dong kha hi leng nuamsa het lo dinga ka hopih tantan loh mah ka lungdam zaw hi. Paunak sungah gamtat luhek pilvang ding ngaihsutna tampi hong piak banah nopmawhsa pahpah loh ding pen a thugen laigil khat hi. A taktakin pilna in ah mi hong hehsaknate kiphawkmawh bawlna in ah minthanna ahi hi, na ci hi. Lungsim kepcingna in lungduai nading hong kisinsak a, tua in minthanna ahi hi. Tua ading lungduaina le cimna kisam a, tua zah khatin ei le ei kikepzawhna le midangte it ding cih pen a thasantak khat ahi hi. Khatpeuh gamtatna hangin bang hunin lungham ngei na hi hiam? Tua tatkhialhna bang hunin kiphawkmawh bawl ding hoih pen hiam? Hehpihna Topa, kong lunghamsak hunte nong kiphawkmawh bawl manin ka lungdam. Tua bangzia in midangte tungah ka sepzawh nang pilna hong guan in. Amen.